Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Ongdung risim kangtang pen banghini atum Khatkhati raikom sakhi arideng kachingnang. Sirkangnep along kedo Sir Monjir Su Children Park ningkan pho kechok arni ketalon pon. Arta ningkan phokep Sangpi Kache Rongpipi pen keso kepangji ningkan phli sose tanglo. Se kechelang ponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke EM Madhuram Lekthe aphan kerap kachohang. Den arong Longkhan Timung arong Riso Ejang Aterang atum pen chepatirpi ponsi toklang kacharli bom atum aphan karcho lapen ke chethan chimum amei paman pon. Hiripi VDC asai hem along Borjan Rong asar amei atum pen semi Karbi aron abarim chingrum ameipi along chetongdun patji aphan semi mei kangni pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Matijong niphai ingkoi ra hini arni Khatkhati Police Station keparlo pon NH 39 tovar along C20 BN CRPF, UC Ravigil AC, OC Khatkhati PS lapen ke Khatkhati along kedo raikom sakhi atum chelangsi naka checking asai dengponlo. Raikom sakhi atum pen naka checking asai kedeng bom apor ahut Dimapur anat pen Khatkhati anat kevang bom ihum abus AS05C 4844 along kiri kekruk asai dengponlo. Raikom sakhi atum pen labangso bus along kiri kekruk asai kedeng bom apor ahut labangso bus along kachethapdun inut ariso ajamrong along pen magazine throk, AK-47 heli bong throksi, Nasar rifle bong thom, 7.26 into 39 mm amu mukhre throkkep lapen ke 5.56 heli amu mu throkkep an kelong pon. Labangso risim kangtang pen kachenangchek atum Ganga Bora lapen ke Mohammad Tafi Hamed banghini ta Nagaon District asor pusi pangthek pon. Khatkhati raikom sakhi atum pen labanghini abangphu aphan semi chepari dengponsi karju pathek toro asai dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Ajat asai le choklemji pusitame ning kehang chepaduk lapen ning keding dolo putangte arnisi ke chunvekji lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along aphan semi voreng ahoi cheton dingdera methang jongjong akeng pen kacharjap thekji aphan biha bepar pen chenglok mir biri kasonse mate kalana pon bor-ilo putangte avar asai long-i pu abangke inut abangphu Moniram Hanse pen semi angthek paklang ponlo. Diphu Ward number 4, Sirkangnep arong amekar Moniram Hanse alangli methang jongjong alongle along pen semi thengpi thengphrang pangjok ponsi langmesen langmesen amir che-e ponsi kedamtang suri hini ra krenerkep aningkan Matijong niphai ingkoi ra hini arni Sir Monjir Children Park amen irponsi rat aphan isi mir biri ingpipi ponlo. So mir biri nangsonse bom vangbomsi penang suri hini ra ingkoi ra kethom Matijong niphai ingkoi ra hini arni ke arta ningkan pho nangkechoklo. Labangso arta ningkan pho kechok arni pachetongdun pensi Moniram Hanse achor labangke alanglitum asopi atum pen bangkethom atum arideng pensi ningkan pho arta kechok amir biri him kedok ingthan ponsi ning arong chipi ponre. Methang akeng kacharjap thekji aphansi bor-i ponlo. Lasi methang jongjong alongle along pen semi thengpi thengphrang pangjok ponsi ason ason mir cho-e pon cholana ponsi bor-i ponlo. Lapen ke rat aphan isi mir biri pu chongpudunsi ladak pen semi isi kerengji avar asai semi long ponlo pusi Moniram Hanse pen pachini pon. Pini aningkan pho kechoklo tema. Laso angbong bepar along isi abepar lo tema, isi abusiness lo, tame rat aphan isi osomar atum aphan puno kejui adim lo lake mane isi akerap ta lo. Laso akam along kesung keboi kedo lo tema. Si bepar, ajat bepar along tame chepaduk krupre lo pulote kechun abang avedet, avedetji. Lasi itum tame osomar atum pen ba sop pen cherap chetu pensi itum la ningkan pho angbong pu tame itum an ke bor-i ponlo, pamesen aphan ke, lapen bor-i, ako bor-i ponbomji. Ningkan pho angbong keduk kesung lapen kejoi nang pilo kechetong labangso garden? Kesung abangke, kejoi abangke kompik tema, tema dak ke itum ke la lang kepi bisi koi inglong athak ladak ke. si chiri kangne pu lake itum along ke bhari anglong ajaga lasi, lang pini kipi abangke ekdom continue lo pinang, lang jongsi nang, arnivang jongsi nang, nini nithom angbong pen si lang pipelo pulote mir haihui tame kithi haihui asonsi ketheklong, lasi a-time abangke kaiketa chipi nangkok, kesung abangke dopik he, tame pusi bor-ipon bom ilitum. Labangso garden kangpu pen ale koson chetheklong? Ale pu abangke tangka maha abangke kalilo he. Ining kachingsam je monit atum vanglote ladak ilitum aphan mane bang angtan pen le vang pusitame ilitum aphan nangpu nonke Karbi Anglong tame nonke develop olo pusi nonke bang nangkethanlo. Ason ason kelang adim dolo mane sona thaksi itum council pen pusitame menang an kam klemponlo hedi ho. Thekon longlo lasi ining samlo. Lasi nelitum pusitame anke mane, cherap chetodun laso council aphan mane Karbi Anglong aphan cherap chetodun ason tema. Nelitum ahin pen pusitame anke bor-iponlo. Je palang mesenji aphan anke cleanness kakuriponji le he, clean le he. Clean ke main ke garden abangke cleanness abangke important lo. Lasi mir thengpi thengphrang logote lahai along cleanness ta very important dolo, rule dolo. Labangso garden along nangtum, along la council lapen lapuson nangcherap nangchetu lapen alangtum along nangtum kerap kachohan damlo lapuson lo, lapen nangkerap dun chetheklong. Lalo, cherap chetu ke ave puta puno le he, dolo, dolo pusitame la haihui lahai non me rihing pini pusitame ba, street light tame isi longlo. Lapen ason athaksi la non, waiting shed pusitame council pensi lata nangpiponlo. Lasi tovar pini pusitame non sartum langponbom non lahai ke he, tovar pini ni ke he. Sitame un-an ke kerap kelonglo. Jongjung aphan pu kali sitame rat pen pusitame tovar pini abangke, longponbomlo kisuman, facility abangke he. Lason la osomar kejui adim mate la children park klemte ladak pen ta tangka sika isi hini kevang avarsai do pu nangli labangso kematha. Neli bak bikhe koi ke neli ke business amonit mati di ho, bepar si aphrang ada keklem, sona thaksi ason ason business ta klemponlo he. Sitame lahai ta ining kehang, bikhe koi ining kehangpon je, garden pen ale aphan ta pen longpon unji pule kematha le keklem kali. Bon puvoiphit pusitame lahai, keklem pen pusitame isi revenue, itum kethikpon do, revenue acher cher vang pen itum, dolo maintenance aphan ke ale le do pu sitame la maintenance aphan anke chok ikit lahai abangke he. Non amat ke he. Lasi non kevangji arni pusitame, antu sesi meponpo pusi ining kethelo he. Neli kemang abangke lalo, laso apirthe along aphrang neli longle chu-endunlo, dak ke, so chiri kangne ajaga ke, nanglanglo je mane ekdom develop u kalidetlo. Mane nangtheklonglo ekdom habit ura mane monit atum, thengpi thengphrang bap chepanpe lahai si ketheklonglo. Amatsi ne vang, amatsi ne ta, mane ne vang ke son keter ke-er kekler ke son vang ning dokdedet. Amatsi laso adim along longle chu-endunlo, amatsi lahai along lason klemte meji ma pu ajaga abang langmepik ajalo. Laso adim along inglong arlok asi tame kelang a-view abang langmepik. Lasi ladak lason klemte meji pu kemaphet matha pensi nelitum neli nangkechenglo 2008, mane 18 aningkan pen. Lasi mane 18 aningkan angbong amatsi neli, patang-ikdetlo he. Neli January malom pen neli start chenglo. Lasi last December 23 an lagi neli inauguration kuri longlo lasi. Lalo number one abangke, along nahok ajaga tame itum paklar-et pen jongsi itum ajaga, bilo pulote, lata garden along isi lamlo. Habit along pusitame itum pangthir-et pen jongsi ekdom dolo pulote thengsi hini mir thengpi thengphrang mesen chi-iponlote la thengsi garden lo. Garden pulote ekdom je mir inangji son dovek nangji pu lo. Chepangthir number one lo, cleanness lo. Number one, lalo mane non la non sitting a-government atum non la keklempon lahai, safai abhijan puson athaksi. Anuttin pusitame isi responsible do nangji chepangthir abang. Chepangthir nangpo, main abangke. Non itum la garden pusitame thengno pusitame un-an ke itum ke polythene puno aketer ke-er itum padolonglelo. Osomar atum pen cherap cheto si itum kaiketa karkok karthek abang itum padoponlo. Lalo, lasi madu tame, jongsi keklem akorte ning hang atum a, jirpi atum ning hang pusitame klem un. Madu ta keklem un ason ave, dak le tangka khoros nang-oi pu kali. Mane chepaklar cheno ekdom cherap cheto ra. Non along kaprek kaprek adim pusitame non government atum klem unlo tema. Lason athaksi along tin ma ke government atum keklem-et, kethekdam longle adim ado tahai mane. Lasi ilitum, Karbi Anglong ke tourism adim dopik tema. Lasi halatum isi a-group chobonai si, latum isi adim pangthir si, latum isi revenue system endunsi, lason athaksi keklempon, ta henone pusi neli pen mathapon. Chingbonjir Children Park amilbiri along baki hemtun isivet le varsai kelongchot kali. Labangso amilbiri along kachongdatdun Karbi ariso ejang atum bang 12 atum pen semi methang akeng kacharjapdunji aphan semi varsai chelongponlo. Lapuson Sengbonji Riso Children Park pen bang 12 riso ejang atum aphan varsai kipipon thek apot alanglitum lapen semi Sengbonji Riso Children Park ahemphu aphan kechoro pajirpon. Lapen ke Karbi Anglong angkang prekjam adim along pen semi lapuson mirbiri ingpupon ra methang Karbi riso ejang atum aphan varsai kipipon asonte mesenji puta Sengbonji Riso Children Park along kachongdatdun abangphu atum bangphi atum pen semi pachinipon. Kakhulia ajoine itum ta choklem chodam longlo, sam-olo, lasi pu nipunu aphan ta chorolo, dak lasi sonsen atum ta chepaduk pen klemsi, sonde. Labangso garden along. Lakha 11 Langpher MC constituency keparlopon Volongkom Aji Sikari Gate Desoi Teron arong amekar Chandro Tokbi achor Kache Rongpipi arta ningkan 50 anso setanglo. Lapen ke Kache Rongpipi abang akeng honghap hongru mate akeng keso kachelong ningkan 4 anso setanglo. Lapen ke non abang ke amek keso mate amek kechardunde anta chingtanglo. Laso ajok pen Kache Rongpipi abang keso kepangji pen penang an aduk dotanglo. Lasi labangso keso pen pajokponji aphan mate se kechelangponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe aphan nangrap vektha pusi kesovek abangpi Kache Rongpipi lapen adon arap atum pen choningri-pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Bom atum aphan semi aning keparongdun lapen aning kepathedunji aphan pura Rongkhelan Timung arong arat atum pen bor-iponsi aningkanvang semi toklang kacharibom ariso ejang atum aphan karcho achai mek dengponsi toklang charli aputhak semi chethan chemu amei pamanpon. Lapuson thakthaksi kedamtang Matijong niphai 22 arni sitame toklang kacharlibom ariso ejang atum aphan karcho lapen ke chethan chemu amei pamanpon. Toklang kacharlibom ariso ejang atum aphan karcho lapen ke chethan chemu amei along sitame alhi aman pen EM Richard Tokbi, EM Lunsing Teron, Thong Nokbe College Assistant Professor Doctor Marilyn Katharpi, Karbi Lo Charli Asong amaiphu Mirjeng Kro pen chenglok kaprek kaprek man pen kedum ta chetongdun. Lason a-program along riso ejang atum kejapon, mate KSA atum pen chepatirpi ahisap lo, lason a-program along pulotangte neli ning sampik. Pi apot ma Karbi akhei atum koso angdeng si pale nangji ma, ilitum ajutang jubat pen chenglok, ilitum arong rup. Lapen aparan sita ilitum asomar atum lo kacharli bihek ke, lahai asomar atum aphan itum mesen atovar kethanpon, non ason cheroktok amei kethanpon along, lason ove kimi atum riso ejang atum kejapon ke ahokpet ning aklong pen ning ingsam meme, ahok binong lo. Rongkhelan Timung arong arat atum pen sitame toklang kacharlibom ariso ejang atum aphan karcho ponthek lapen ke toklang kacharli aputhak sitame chethan chemu amei kebi ponthek apot EM Richard Tokbi pen sitame Rongkhelan arat atum aphan lapen rong asar lapen ke riso ejang atum aphan sitame kechoro pajirpon. Lapen Rongkhelan Timung arong sitame non abangke chingthurponbomlo lapen ke toklang sitame chingthurdunbomlo pusi EM Richard Tokbi pen pherangke thengno ningjepon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Timung arong along chot kali, arong tin along sitame Karbi Anglong along atok anu sitame lason bipon nangji, laso awareness pen ajoksi itum cheroktok pen itum ansose kepaprang ponji education system along pen chenglok sitame kadokave aphan sitame lapen kepass atum kiun atum aphan sitame aman peng pipon sitame lapen laso pen ajoksi itum vision 2025 Kala Sunim So Terang pen labangso education awareness kebipon aputhak ke lapu henlo, kaiketa lo thek nangji pu nelitum ta thek tungduk ajoine si nelitum ta kachethan kachimum pen, itum ithi thini kachethan chimum pen ansose chinidun nangji, ridun nangji pu akematha pon si bangso amei biponlo. Lasi bangso amei bipon pen aphrang ahut abangke matric kepass nelitum arong abangke lapu-an arong kethe pen ta banghini bangthom si dochot titi. Seta pini arni abang nelitum chethek ponlonglo, rat nangkachetudun pen, a guardian atum pen kacheroktok pen, asapso pening an abangke chingthur ponlonglo pusi nehin pen abangke itum chethek ponlong. Lasi kaiketa nelitum abangke labangso asai abangke iri ponpelo. Nelitum athe kechingthur pon asonlo, inut banghini vet tame nangkam ponlo. Pening abangke 19 candidate pen 14 candidate an abang nangpasslo. Chuning abang mute, 12 candidate pen 10 an abangke nangpass piponlo. Lason thakthaksi ason kaprek kaprek asai sitame kechunpon asonsi thekponlonglo lapen rong sarpi sarpo tame aphrang phrang pen abangke lam kaningje pen chenglok lapen ason amu kechethan penji chenglok akaphere so do lapen a-courage abang kompik seta pini an abangke anuttin abangphu tame lamthe ithini kethan aphan abangke thekponlonglo, mane than theklo pusi itum ahin pen abangke chethekponlong. Kedamtang Matijong niphai 22 arni, lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon Hidipi VDC asai hem along Karbi Rong Asar Amei atum pen mei ingnipon. Labangso amei along Karbi Rong Asar Amei aphu Kehai Tokbi pensi mei chepahempupon. Lapen ke mei kephat alamthe abangke Borjan KCS amei aphu Jonasing Teron pensi mei kephat alamthe jaipon. Labangso amei along semi aluhi aman pen EM Surjo Rongphar, VDC Chairman Sonaram Singnar lapen ke Borjan Rong Asar GB pen chenglok manpeng kethe atum ta chetongdunsi labangso amei along ardi chepidun renti. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kapinkhatpon ateng pen Karbi Honghari mate chorhi chophijo nimrokom kerim atum chingrum ameipi along pen semi Borjan MAC constituency along pen semi pindeng chumpat choklim pen bang 1000 sose arat kachetongdunji aphan semi lamrai dengpon. Lapen non kevangji 2024 Arkoi niphai 7 arni semi Diphu Mile 5 Sport Complex along semi Karbi Aron Barim atum pen Bonching Bongkrok Hemphu Mukrang asi kipu along semi bang 500 sose arat atum chetongdunji puta alanglitum pen puthot cheparai ponthu. Hidipi pen Sarpin Poliso, Karbi Longri Abirta. Dak Borjan angkang la pini le dak KCS lapen ke VDC, laso chairman mane board hem along. Laso pini nelitum ladak Borjan EM ahin kethe lapen Borjan angkang kedo-an rong asar pen chenglok SGB lapen ke nelitum jutang kachingrum lapen lammet lamchong an. Laso athepi et abangke nelitum lason helo. Non kevangji tarik 7 Arkoi chiklo. Laso along nelitum Karbi atum an abangke haku pen aporom nelitum ke horbong, laso horbong alam kipuji pu aphan Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang nangkapinkhat ateng pen nelitum laso abangke Karbi akhei mane laso akhei along pirthe ko-an akhei kedo mate laso isi a-record mane itihas laso kepado aphan abangsi nelitum laso dengponlo. Ho laso kedeng laso kepachunponji aphan nelitum dak Borjan angkang along bang ko-an arong asar, bang ko-an akurusar atumsi nelitum laso arni pachetongpon unji pu. Laso aphansi nelitum pini kadokave Borjan along kethe ke keding kepeng kethe kere lapen rat kachari atum rong ke kedo atum an aphan nelitum laso abangke nelitum kachingvaipon alamthe ke lahenlo. Lasi laso ahut abang nelitum dak rong asar atum pen chepaduk khrup pen kadokave tame anuttin ajakong tame laso arni aphan ke kachingrum dunji aphan ba kachetongponji aphan pu nelitum dak pen ke abangphu aphai ta kachisappon kachijongpon do. Lasi 10,000 akurusar ke nelitum dak Borjan pen tame laso arni abangke chetongdunpo. Lapen anuttin apindeng sumpot lapen ke abongchin bongkrok laso pensi itum ke dunsi itum tame methang mane alir acham ta chipipon nangpo. Methang apindeng chingthangponsi methang un-an pulo tangte kedam sitame jakong rang tame adontin along pen tame itum methang methang ajakong pen tame kacharjak pen ta kepali dunji aphan ta nelitum dak kamathapon vek do. Keta un-an abangke nelitum ta laso sorkar pen nangkerapji aphan ke nangrappo. Ma council asor kedengpon ta nelitum kerap tolong tame mo pinit na kita charchakpon nangpo alamthe ta nelitum cheraipon. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.